Mama Joy, wa talk pe. Eh, mo je na. Iṣẹ́ ló gbé o, tú ẹ̀. Ojo, mo sunu e party awi, mo sunu. Ah, no there. No there, me bawe. I just surprised. See, one lady your come out. He say name na Jennifer. He carry Mama Pat go give for Fracomozo. I saw, I say all of the saga, Mama Pat for that side. Ah, why soon? Before me come see for no give side, they say the girl fake carry the matter go. Mama, you quite Ka you ka baba ka you no. Bogwe o ka. Ka je ka je mo wo din ama. Yeah. Ka you no ge domo. So as the come carry the matter go give Enogie, Enogie dey try to settle the issue. I no know wetin happen. The girl come vex, carry the matter go give Fracomozo again. You know say Fracomozo na matter give Frankie na. Oh, so no, e go settle matter. Amweria. Oh, wa amweria gweze gweze. So te no wa anytime you hear say na Benin person. Always I go wa sa, I go wa safe where you want me. Now, na so Omozo start to dey insult this Mama Pat o. Ogize mwebogbe mwebogbe family oge, I mean no matter. Ije. Ave record ya ya we Mama Pat ri we gbese tru we bo. Ani no mo no ya gbese tru na awa we deport ni no mo adiowa. Ije. A deport ni mo adiowa. Opo no ye deport ni mo adiowa. Nene ge ne no bie ne the girl no bie ne no mo Nigeria. As in no bie ne no mo we bo. Again ni na ọmọ ya ti be stay your re no be planning life for re. Be na iguana na e media e na wo ya do solve problem yin. Ah, why when they allow the give you na? Okay. So now owe Mama Pat mu ye yo go obo. Owa mi obo ni pitching ye je Nigeria. Ma sa na owe Mama Pat so owo mu ye jo go bo ya. So now mama wa mute ni ape yan wa be the record ni ya ya. Ọmọ. Okay, wa mute ni pe. Wey dey wey Mama Ekete dey carry me dey go. Today you go say na here o, tomorrow you go say na here o. Nothing no go true for life. All my picture dey different native doctors. Wey Mama Ekete dey carry me dey go. Today you go say na here o, tomorrow you go say na here o. Nothing wey she no dey do. She see me say a whole lot of people dey beside am. A whole lot of people like am. You understand? So nobody go dey against me. Nobody go dey, nobody go join me. Even if I cry come out, people no go talk. People go, na me people go curse. Na wetin she dey always dey talk about. The boy dey na happy. The boy dey na happy. They deport am. They deport am now. E dey Nigeria now. E dey Benin now. Na be Gbomusa. Wow. Gbomusa. Ovi ye ovi omo ne patuso bie ati ekpomosa na ake na wa deport ari wa na. Still yet aye si je lege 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 lege. Wa listen. Ọkùnrin òwe. Ìyá ya ìyá ya gbèsè tún. Yes, na. Yeah, but if you Even at the 17 years old, your master to do church over. You get one woman wey dey come America house, you dey picture. If you see the woman, oh, woman, the brother come dey fuck am. He say like papa even pursue the woman. The brother come dey date her, come, the woman go buy drink, come. Even many like many many Europe girls. Many many many. No problem about. You dey send me their picture, ah, pé yẹ́yẹ́ láti hàn. No problem. All of them will collect. Okay, later. I lose you. That one wey come out yesterday, come dey join her. That one na Imade friend too. So I think I just wait if you come online, fit explain that Thank part. you. Okay, if I come online. Mama Paris one. I come on, do life. I want do life. Life I want do now. Now, I dey call this one awareness. You understand? Okay. By 6 o'clock this evening, I go dey live for TikTok. Make she come. And another one wey dem dey call Naomi, eh? I will send you that one picture. That one, eh? E dey sleep with all e friends boyfriend. E dey sleep with even go reach and dey record naked. Na him that one gonna come live, come and say they record a naked video. She open photo for video call. I get the video, yes. But I know that my fellow woman, I know they share am. Everybody know am for them. Everybody, if you get for now, if you don't see, you don't fuck. Everybody, your best friend. You send me a I don't want to go into details yesterday. Let me not talk when they for Imade, leg dey pain Imade. Na so e destroy Jasmine life. Get one girl wey dem dey call Jasmine. Yeah, Imade dey be friends too. I don't know wetin happen for today. They talk style, style, style. Na me even help am scatter the girl relationship. Na make karma worry. Na karma worry me so, Epa. You know why? When they try to destroy the girl relationship, the girl boyfriend, go to the girl boyfriend mama, this girl call am. The girl boyfriend twins brother, na me give her a number. You go still send me message when I wan send for the boy. I will still send her for the boy. That's what this girl do. Three of them are sister and then Marco take finally scatter the relationship. The girl talk now. Na wetin she tell me, I dey help her about the way she tell me say, he say he dream, he come see the girl. Then him mama come help him o. Him mama come pay 350,000. This woman, okpono be nowhere. My pikin dey 9 months. I put her for lap like this, eh. This mama pass, you know wetin he do? He come say, he say na Jennifer, na the donkey, one man wey dey call donkey sit down for chair. Mama pass, he come call me. He know say for some family, the women go dey hustle till they feed the man. I talk am say, I never hustle before when I never born. Now when I don come born, I wan come go hustle till they feed the man. Then he come, she come to say, well, who wetin wey carry we bo? See, I no go be. You understand? Yeah. Let me put am say, Ekene Mekere, for the village wey me for come, na man dey marry woman, no be woman dey marry man. Do you know what she dey suffer for glass? That time I still dey 8 months. If I die, I take 2 months. This woman, I dey with her for Islam. The other woman wey dey for, I go dey tell the woman say, "Ẹ worry me, ogo na o, people, people, basi, I G." I be like the small boy wey Mama Pat keep for his house. I get. Na the year, he say Mama Pat put small boy for his house, so Agwana, the girl wey Mama Pat pikin give belle. He say Mama Pat put small boy for his house. Imagine. I fit tell una say in life, ofenoruowa, otamenorueweruwa. Ofenoruowa, otamenorueweruwa. Bad people. Where, una dey hear? Eh? Bishop, I'm not over people, but see, I G. I be like the small boy wey Mama Pat keep for his house. I get Bishop. I will carry the boy Bishop. I will carry the boy Bishop. Make dem come drag me. Because now she get so many fans. And I don't know fans. Mama Pat is too. When I mean, I screen record the video now. I need me. Yeah, screen record where Larry voice of Edo blog. Anyway, I screen record there. The voice not even clear. Everything. Ah, I know the year where. My mouth, see, see my mouth. Wey your people have the fuck the boy for his stars for the like boy. Na he have the boy the stay. This is a bad baby mama. Now you will be baby mama. You the friend man. When you go concern, you go say the boy mama. That the boy mama you story call the talk. Not be even the boy where you give you belle matter. Now the boy mama now. Now you come dey talk for media now. My people, una dey listen o. My mouth, see, see my mouth. Where they stay? Very demonic woman. My mouth, see, see my mouth. Where your people have the fuck the boy for his stars for the like boy. Na he have the boy the stay. Very demonic woman. Can you imagine? When I mean demonic, I go spend money, spend money, spend money. Hey, hey, but I tell you this story, record this one. About these people want talk. But you know what happen? When I go hospital, go born. After I don send that money, come find out say I get it, come say make you see video. I go hospital. She say na so so money she dey spend for Mama Pat o. Mona come o. Mona come o. He say na so so money she dey spend for Mama Pat for Nigeria. Owe pichin ya von robo. Mona come o. As I don come, I don come say the police don arrest the boy o. Get one boy wey dey come care. And me and the boy dey stay house when I rest. Wetin happen? He say police arrest am. Now, no money to bail am. Wetin go happen? He come tell me make rush call his sister because I know say the boy dey always dey do scam. Yeah, yeah. Maybe his sister go help me. Maybe he go know whether na lie or truth. You know, the bad platform, e no good. I go borrow this 100 euro. My friend na help me send the money give them. Him mama go dey do me for 50,000. Not knowing say police no arrest this boy. Yeah, I go there no say I just wanted. What bush? Egede, iwe party, e party ya wa tuta de kia. Ọ̀gá ń yẹ kúrẹ́ náà. Ọtí ìdílé ẹ̀ bá dọ̀ mọ̀. Ẹ bá dọ̀ mọ̀. Ọmọ rẹ̀. Ìyá rẹ̀, ìyá rẹ̀. Ẹ bá dọ̀ mọ̀. Ẹ bá dọ̀ mọ̀. Ẹni kàwé yàrá. Ẹni kàwé yàrá. Ó dà. Ìṣe mẹ́. Ọmọ rẹ̀. Ìwé. Jesus baby, well, first person no can gear now. I think he went out here. He not be mama party now. Now you be the first person wey first laugh. Jesus baby, now you be the first person wey first laugh. You better wayo, you be wayo person. You better wayo him. Amazon rere mumu la la. We ọmọ wayo we be him. Amazon rere mumu. Ọmọ wayo we be him. Now you be the first person wey first laugh. Wey you see say Amazon don dey beat. He don dey also when the mommy party ya so. No me Thomas forever. No me Thomas forever. Ba wall mommy party. No me Thomas forever. Now you be the first person wey first laugh. But now you say why I put a picture. Very well. Ọmọ wayo ma wa. Una dey listen ma wa. Una dey listen. What bush? Egede, iwe party, e party ya wa tuta de kia. Ọ̀gá ń yẹ kúrẹ́ náà. Ọtí ìdílé ẹ̀ bá dọ̀ mọ̀. Ẹ bá dọ̀ mọ̀. Ọmọ rẹ̀. Ìyá rẹ̀, ìyá rẹ̀. Ẹ bá dọ̀ mọ̀. Ẹ bá dọ̀ mọ̀. Ẹni kàwé yàrá. Ẹni kàwé yàrá. Ó dà. Ìṣe mẹ́. Ọmọ rẹ̀. Ìwé every week e pàtó sóyà dé vet yapa. Yàrá ètò ètò rẹ̀. Ètò ẹ̀ pàtó sóyà ẹ̀ yà fún akẹ́. Ọmọ na Jennifer wey matter gain na hina no do settle. Jennifer, na this one you carry your mother-in-law matter go give me settle abi? Etu na do gbe mother-in-law we. Ami agbenu e. So that your mind go dey. When I do Jennifer, the way you born put, you say mo come be the madman of where you born put. Don't be say you say, don't be wetin you say mo come do for you. Still prepare as we dey beat this woman. Who we move well at the end of the day, eh? Na agbo na pa. Eh, na agbo na ya gbiju eh. Since wetin you bring come and say make we come beat mama part for you, abi? Mommy part dey have over here toast well. Mommy part dey the way pikin dey toast you. No dey listen. Ìwé every week e pàtó sóyà dé vet yapa. Yàrá ètò ètò rẹ̀. Ètò ẹ̀ pàtó sóyà ẹ̀ yà fún akẹ́kẹ̀kẹ̀. Ọ̀yẹ́ náà lè mú sagbegi. Ayà ẹ̀ sí agbegi wò. Pàtó sóyà ìwà gbé kiri yọ. Wege akawa emi ya me weke wa sun saga la wowo because when we wa la we now you get as e be. Na hear wetin person dey tell her. Make you say make dem first hear wetin dey happen before you start saga. Imagine they bring matter for you, you no investigate matter, you just start saga. You just start saga. You never hear for the other one mouth, or you, only one person you bring matter come give you. You never even investigate or answer questions. The next thing you start saga. Even your own fans dey tell you say, "We kavizi egbene, kavizi egbene, na kavi one," because of hatred. You don already get that hatred for Benin people. You don already, but una go dey force una like Benin people. And the same Benin people, that they come support una for una platform. I dey hear this on my negbe. If you hear this on my negbe ni, na walala o. Na walala o. Na dem come there where dem dey talk good thing. You no see dem there o. Ekena Muria, Ekena Muria. Na make me talk and say, Esu wareve, any devil come today. Almost one fans. Esu awala di Esu wey boy say, "Devil die, devil die." Esu awu, Esu no. Make devil your come out today. Say na me be the devil, all of una dey fight. I wan put page. I wan put TikTok. Allah. Many people go follow Esu. I dey tell una. Many people una dey see so wey dey swear for Esu. Na dem first press follow button to follow Esu. They go follow Esu. Fear human being for this world. Human being are the most dangerous animal wey we get for this world. You hear me so? Human beings are the most dangerous animals wey we get for this world. You think say na animal dangerous? You just see some animal because they dey bark. Human being, me and you, me and you wey dey look each other so, we are the most dangerous animal in this world. If you like, take it or not. I must tell you the truth. Only the truth shall set us free. We are the most dangerous animal in this world. No fear human being, now you know. No fear human being. Now you know. Dey listen. Pastor, I want to, I want to gbé kiri yọ. Ètò Wẹ ke atawa emi ya me wẹ ke wa sun saga. Abeg, make everybody power tap. If you know you are enjoying my program, please, if you are here for me, everybody power tap and share the live stream. Wala, our power tap. Let's go. Ah, la wo wo, because when we wa la we now, you get as e be. When after me, oh, na mi o ke mi ya ne, na ki agwa yo na ebe na ya we ne, ni o ma se la wo wo. Na one of your fans come dey correct you now, Amozuo, because you don't know your work. Or you na you to dey insult Benin people. One of your fans, or you correct when I can't the matter ne. This one be Mama Pat. Man, Mama Pat, you way. Be Mama Pat, you way. Oviere, when I ya tuje domu, oviere ji. If you look Mama Pat, every time has to make culture, Benin culture not fall. Make Benin culture not fall. Oviere ji. Make Benin culture not fall. He's trying our best every day to make sure say Benin culture on my day. He's trying our best every day to make sure say Edo culture not fall. But wetin una want to pay them back now? Na to carry the come media come dey saga them. Wetin una want to pay them back for all the things wey they don do for una? Na to bring them come for media, dey saga them. Why you pay your back? It's a shame. It's a shame. You know. The omoko kura no muja kena da we ni ki. Ọmọ obi eno wo imade. Wọ́n lè sí wọ́n. Where una guys Shege fathers before you become a Shege, before you be recognized as Shege father, who must hear it? Yeah, he said before you become a Shege father, you must first chop Mommy Pat's daughter, which is a pure lie, just to spoil the girl name. Now the hear so he said before you become a Shege fathers, where sweet baby, you don't you zanzan we put. Ave Shege father, the sweet baby ga abu na, a man the sweet baby ga money as a baba the sweet baby money ya. Now he said if for you to chop all those Shege father, as in for you to become Shege father, you must first eat Mama Pat's daughter. That is false. Just to demarcate the girl, spoil the girl name. Now they listen. I know it confirms. Una guys Shege fathers before you become a Shege, before you be recognized as Shege father, who must hear it? You are not a confirmed Shege fathers in Nigeria. Ah, do me do my pikin. Yes, now. Any Shege father no you can wait. This is your giveaway. This is your giveaway. Our Ivieri yo we do me do my pikin. Ivieri yo. Don't abi ya we wu. Do me do my. I tell Ivieri we mo mo no mo mo wana. Iwe te wa wall Ivieri yo wall Ivieri. Ekiri Ivieri na you got do me do my pikin. Ivieri yo de no we do me do my pikin. Emi ya wunu we. Do me do my pikin. Ivieri o ya gwo we gwo we we ya. O do me do my pikin. Ivieri o, I never hear this one before o. Unu Ivieri o na ya. Do me do my pikin. Do me do my pikin. Emege, avele language ne bla boy. Ivieri o, me mega avele language na ne bla boy. Do me do my pikin. Abeg, mo na write am for comment section. Unu Ivieri o now. Ivieri o, you say do me do my pikin. O saba pa even we with Ivieri o, saba pa even we o. So te wa mu pon la dia, u ko ku pon yo bo, we tu ye ba no mo e. Ami omo ba o, ami owo omo, ami anything. Even though ma show face omo, o we keka o we. Omo mo leg, we not see. Mama mi e. A fake life ibugbe social media na. Ivieri e wa mwe, mwe na no momo. Owa we veria. Owe. Owa dai veria, owa mukmo. Owa kuku kuku mo veria. Owa koke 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 owa dai. Owe, owe. Enemy o. Oh, no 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 mo mere wa. Owe, owe. Owa dai veria. Owe. We are, amami omomo where? We not see omomo leg. We not see omomo leg. Even though say you no wan show the face, at least put the two, the baby wey you say you born, the twins, put them for one bed. Snap their leg. Mo see see omomo, mami omomo where? If you hear a fake life, oga gbo media na. A fake life. Eh? We not see omomo leg. Ama mi ọmọ wẹ. Awa mu nini yo wa. Good afternoon. Good afternoon. You no go use laugh finish person, abeg. Owa mami omomo we. Okay, my sister, na lie I dey talk. At least, meet them, maybe you know, want make people see the baby face. Eh, na you do the leg, you go do the hand. Oh, bed. Inside oh, war, you want to snap oh, war, keka. Mo see baby. You no see Becky o, Becky go show her baby head, sometimes show her leg. Na so dem dey know say person born na. Ene ya bia. Age ivieri o, ama be wo we. Ama be yi, ama be ni. Oiware, oiware, owa mukmo meria, owa mukmo, owa agbe fi botu. Ime mi kudo, o wa fi botu. Epa, ni hama we, ni hama we, dete ivieri o ga hama, eh? Dete ogele hama, e kunye ni ya ga sample elele ya yen kebie. Iya gha kie yo to. Yen ke bie. We we, abi ya no ya we surrogate na. Iya me ko 1 month, 2 months, 3 months for plastic. Iya ga mu ye ko ba. Always say 3 months, always more 3 months yo. Always until ya bie. Teti vie ri ogele ama we to gele mu eko ni. Eko na ya bie, eko na ya ama ahon. Okwo no ama ahon. Ivie, omo, Ivie, epa, Ivie ri oke do bi eko ge oye gan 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 go duhun. Eko ma we kpo go go to. My sister, I no fit swear, no be say swear. Ivie ri, no children dey with her for a house at all. When they dey to ogi. Even though say no even put am, even though say no even put am, at least e no show their leg, show their hand. Have your hand, one mama with you. I didn't mean anything. I mean, oh, what? And we are one beg, who am free bottle? Then every bottle you own when they make it say. If you not go drink the milk pass, oh, wow, we milk you, we milk you, wait till we move. If you want we milk, oh, wow, we milk come on fool. Emi come on. When I test them, I mean, when I test it, all those kind of things. It all turn you, yeah, wow, oh, wow, wow. If you don't want we kokona, amami omo wow. Abi omo me roba ye mu iwe. Not if you no fit do o. Bro, no. Na that pregnancy wey be say dem dey carry 1 month, 2 months, iye ya doge plastic, iye ga change every month, every month, every month, every month. Eko na ya ma bere na. I mean, social media people na, I mean, ni eti you, ni eti you go pa. Iya, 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 wegbegbe. Iya, wegbegbe, ọmọ na mo ya. Una, na, oh, why? Ete clear. Mam, epa, ohu ahia we bie, ohu na, your wife don born now. You don notice how we pregnancy dey be now. You, wait, my, oh, ma tell you, when my wife first born, the boy wey they call Ake, wey be Dominion husband. That time, me and her na friend. Now the boy come and say me no born. He said the priest no born. Say me wan come use am collect money for social media. Imagine. Wetin I do? Then I support the, I no bring the baby face come out. I bring him hand come out. I bring him leg come out. Then you see the baby voice. He cries more. And then, yeah, momo. Ogi say 1 year, in our birthday. You dey see am so? Na so they take dey see am. But if you hear you, you can never hear say pikin cry for if you hear house. Awa. Ube o, you never see baby leg. Ame mi owo momo, ame owo momo eke if you hear you je. Epa, oko no bi, oko no bi opa. For where if you hear you dey, fake life dey cry. Epa o, okwo no bi omo pa, okwo no bi omo pa. Yen mi o, yen mi ege wi yan ya ge social media. Ama we no bi vieva, no ya we tetete. Yen me. Wa ni fake life dey do Sabbath space now. And almost one know say if you no get pikin o, because na a friend about lock up. Na eyan we do gbela ni aba pe we we worry na. Lock up. And they no do gbe we mo mo, ogun gbije Frank. Eh, Frank, ede no agbi vieri yo wo ma bie. And we support e na, we congratulate for bie. We happy te, we go magele bie we fake life oje. We o, but to lock up. Ede no dey set nu wa ba. Ede no do ya tawe. E wa ni vie fake omo mo hia. E wa ni vie fake omo mo hia. Wo do afọ mi wo. Ege no na we bie, no na we are hospital. Owe show e ya. Ma we mi o we are hospital bed. Oga, I to show momo or show we bloggers ya mu. Ama beg we ropa. Iwe mi na beg we. Oh, ma, epa, we me mi understand. We are listening. See wetin they see. Oh, mo we ni, oh, we. Oh, yeah, yeah. I go briefly, but to come. Yeah, they free, but no, do my. Then we experiment ma wa, very, ti do gbi ma wa be media na. Very, ti gbi ma wa media na. My people, una see the way very, you dey do am, una wait to, una dey listen to me o, una dey see o. Imani, are, are, ma, ima, ima, ima. Wait, yeah. Yeah. Aye, bia mama we. Mama we we here. Awe we here. Era. I watch me na. I watch me. Mary, omo, Mary, omo we, omo we make na. Oh God, I watch you see. If you hear you, maybe you have fake life social media that. Osalobo no we o. Emi ka wa no we hear you. I watch you. Bros, eh? Bros, go mark am, eh? If you hear you go Nigeria, eh? Those children, maybe na Nigeria they carry that belle for am. Now when you go go Nigeria, now you go show those children. You see am? Now, yeah, you want ya na ya vie money, hand ya show ya, 'cause a money can ye Nigeria ne. Owe more Jemi, we men atana mo, owe Jemi na bieli mo. Ah, I mean, e video na ya koko money mo la, mo la dia. E video we ma we na, na maybe very you na they describe what you dey do for na, mo na dey see. Omo, omo me mu na, we no see I carry baby. Ah. God, oh. Osalobo. Eri ya live fake life in media na. Fake life. Fake life. Normally, nyawu ya de, nyawu ya de. They don use am put many people for depression. Now one dey look, now one dey look, then they do carry depression. Now one dey look. Mona tell Ivieri, you say, Ivieri, you just show the baby twins leg for inside your room. May no carry other person children. Show their leg. For where? Amami ao, amami yeke, amami obo, e beki bie, ami o beki wa o. Abe mi o ye beki ugbo so we show Becky, we see Becky o for her. Ivieri o, amami o, amami o mo wa o. Ure platform e omozu, omozu no mu we la dia, no mu enwe we la, Ivieri o, agbe sapo enwe ni la dia. Ivieri o, enwe we ya agbe do blog ni ma bere. Oko no da dia wa o. Frank na wa mu we, ona mu enwe la dia. When Ivieri o ya beg yen, when ye do win. Ivieri o na beg Frank, Frank do lali yo e. Frank na screen record enwe, screen record enwe ya. But if I know ya dia na. When you said, na Frank carry come, Ivieri o say wan kill Frank. Eri ya agbe wa, eri ya awo na, eri ya awo na, eri ya. E Frank mu nakedness me la dia. E Frank mu nakedness. Today, you yari poki o wa na. Oya, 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 jale pa e. Yo yari pa na, ame wa ni o wo, ya ki pu me lo ni jala. Ozuo. Useless set of people. Ya ki bu e platform me ya na do for moga. A platform because they know say Ivieri, when Ivieri a platform me there, it cannot because the spirit of man agree. Ọmọ ìwé máa bí a platform me, n wẹ̀ rẹ̀ òun dànù. N wẹ̀ rẹ̀ ìwé ọ̀rẹ́ máa clear. A spirit man máa agree. A man, a spirit yẹn agree with Omozuo. Ẹ wẹ̀ bẹ̀rẹ̀ because you will see them with Omozuo. For real, Ivieri o, we to bu we, ge kwe vi amu ogbeso. Ge kwe amu e, ama no mo. Emanibe yo ge Omozuo wo don ni sefi. Eko wala oban. Eko wala oban from Nigeria. Okoyo. Mama Iku, Mama Iku. Baba. Baba. Ivieri o ye go se we no. Tama we Ivie social media. When e ga live, Ivie ga live fake life ni ma. E fake life e bugbe ne. Ama mi omo wa o, ama mi owo momo, ama mi obo momo. O wa mu mu no no, o mo o mo free button no momo. Game no game game not our now. Mama Iku game game ni Ivie. Idameo, Idameo, Idameo. Yes now. Any sheshe girlfriend no ike we bori. This is your giveaway. This is your giveaway. Our agbe. A hotel no red no. The man. Ona have customer free tag. I'm telling you. Oh my God. Ekera na gbe Mommy Pat. Yeah. Vie ni na gbe sesese wa na. Ekera na insult a Mommy Pat. A Mommy Pat no e showing part in Edo. Somebody that has showing part to Benin. When we no clean, if you, eh? Or when we pa. Ivie ona mema e o. A platform e Frank Victor. E ana te we Ivie o. Ige ọmọ we ọmọ eko nine. Ige yan to bo emu e. Ina le tama e. Ivie o oye leva imeno ya gwalo wa. Imeno ya gwalo be ba. Se ọmọ zuo, ọmọ e la dia mu epe won emi, emi ya ye gbe me ma na. Imeno ya gwalo be ba. When dey a Frank or gwalo gwalo ma no mo ko ni ne. Uno. They say so. Ma ya ji. No, mama, Imeno ya gwalo be ba. I think we hear we saga we dere o. If you hear na bu we I don't want to say na la o. Ogwe, ogwe ba na. Okay, now I gbe Mama Pat na. If you hear ya ta me Frank we Mama Pat na ni la o say. If you hear again, if you hear you tell you we. Nu ye ena ta mo de we. If you hear you no do agu e boy platform we na o me wa yo no. We ro wa. Ogwe ba, ogwe bona, ogwe bona. Una wait ba because saga nu we awo o no gbu spirit. Ama nu gbu. Also na dey. But a Frank gbe Mama Pat na again. If you hear you tell you we. We listen. Frank yo wa gbele ma ya be to. Ona have customer free tag. I'm telling you. Oh my God. Imagine Wesley Hotel. Ona have this tag. Ijeme. Ona have customer free tag. I'm telling you. Oh my God. We are saying like, you know, the best hotel, Nemade. He will tell you. Iyi fieva wa be invite wo gwe na we ma ya ki ogwe be tell you. Ya ti na wa ya imi wa ni rumo pa wa ni wa sutu ya ni no wa we na. Ani ye just power. Ye just power na show. Yo wi ari rumo pa ne e Mommy Pat the hotel no wi e boy to na ma bege. Ni wa do agwo re wa. Iye ose we ome o ya hin, ome o. Iye abugbe no lele we ya. Iye abugbe no lele we ya. So no alu enwa lele ya. Ya ge be ku pa ruru ave de no wunye Jesse William. Ome o ta ya hin de ya ni lele we. But we mai we fi wo se we ya hin. E de ni e ga gbu eni wo we do tama we don prison kata. Uta imari. Uta imari. Ya tama we men we bege na. I'm a real obo, I be real native doctor. Yeah, even osa bonari me abi abi lele ni ade ra me no bi no mo ime. But wa fi wetin joke. Ayi gbe mo, ayi gbe Mommy Pat bana. Ayi fi eri o ya gbe sesese ye ba. E no idi mese e mommy if eri o we fuck mama fuck pikin. We are listening. That means ba wo Mommy Pat, oge Mommy Pat. O we wo vi Mommy Pat ba e. We are getting Amwe bore pana wa wa mu. We are getting very ota. We are listening. Rumo pa wa ni wa sutu ya ni no wa we ba. Yeah, why are you okay? That's why you might do okay. Una power tap. Eke amwe na UK. Eke okay, mo gbe o we de okay. Of Shege Nation worldwide. Osaye mere we de okay. Listen, listen. Amu na we visa na uhe na uhe boni. Uhe Sandra Agbogun. Uhe na we visa na the Benin industry. Uhe ni bie no kpia. Uhe ni we kere. Babalawo wo, calm down, calm down. Wame, wame. Sandoka, owe la gbe na. All Benin actress, all Benin mission, all gbele ya. Okpaniro. All gbele ya. Ebi o ni adu ari go ni o, you want sponsor, you understand? O we kai Sandoka kai na tana. Wetin concern Sandoka? Owe yin ya leave. Owe yin ya leave. And if you do, ya pack ya mama ya wa. Owo ke e Frank o me bono we. Frank, come and debunk it. No dey by war. We mu dia mama wa listen. Industry. Uwe ni bie no kpia. Uwe ni we ni we kere. Babalawo, wo, calm down, calm down. One one. Obere wo dani ba ti ye God's power. Obere o ga oni beg o ga be like you because every we o ye God's power. Ye God's power beg o ga pa you because every na we wa saga we be musician. Ona zege we tame ye Kevin wo we ade do ma me ne won di anyo ne won. Because I ain't gonna make boy. Omeme. Omeme re kororo. Omeme re kororo. Ah, well, listen. Iye Kevin wo ye Mickey wo yi. Ọmọ wọn jọ nu. Ye Kevin o. Ye Kevin o. Dọ́wọ́ wọn jọ nu o. Sáré díẹ̀. Lawo wo, calm down, calm down. Ki ata kere kere lawo wo. Ah, Elena, why am I very ekin weje? Ayo giere nana awa tare no heke. Nori abe ari abene. Oheke na ekene mi ya kede. No mo zogi we na. Oh, no mi oto e. Oheke na tai. Wa ga yo. Dezo na emuge Frank na mi oto e. Dezo na emuge omozo na mi oto e. Ye God's power. Ye God's power. E Frank do tell me. Oje, oje, we we be the sister. Lawa, oje good. Lawa, oje good. Oje godi. Lawa, pierwa. Awa. Oje godi no. Oje godi. Obo isoke godi vionia. Ah, via we via enu. Ata kparakpa no goji no. Ata kparakpa no goji. Baba fi ekun le lu e. Yani iye ni ya ho be sele. Awa be we wa bun. Ave pastor de sele wa wolo e. Eya wa hu e. Iya wa hu e. Igi ta ni we esele wi kwonyiro wodo. Iya we ya ka ya somo me. Wa ri yen wa we ke shepherd wa somo me ba. Ni e shepherd wa wolo ya e. Iya wa we ye gospel wa. We mi pa kuru we be no je. Jare yo, jare yo, jare yo. Jare lo, jare lo, elo, jare lo, elo. Ye wa zie ke ye gospel wa yon nisan. Ye ba te ja elo, elo, ja elo, elo. O pe ni ware, o wa ja. Ah, Piero, ah. Ja elo na wa ta ni e ke wa de you we. Odo. Wa de you we. Eh, ya o ye gospel wa panu. Oh, fia wo. Ye gospel wa. We wa so ja elo, ja elo. Be no wa ya fia kuni. Ye wa fia bo keke. Oi wa fi bo keke, e shepherd wa li ye ke la o. Ye gospel wa ga te ja elo elo, ja elo elo, o ja elo elo elo, e shepherd do re. Ah, wa. E shepherd wa be re. A wa re, a wa gbe ko be wa be la o. I, o be la o again. Eh, immediately. Arikia wa, arikia wa. Iye gospel wa mu e ki gbe be de no sun. I, arikia wa ye gospel wa. I, ikia ki be ka ke ye, ye gospel wa wa o. Ew. Wa fi mi wa le be sele. Ye gospel wa wa ti sa jine ya. Eh, ah, we je sele, we je sele, we understand the sele. Ye sele, ye sele, ye gospel wa mo sele ya. Eh? Ye wa the worst, oh, Pierre wa. Oh, ma, I can't be here. Yeri ai wa. Don yo wa be ya be, ari yo mo wa be ri ne, eri yo mo ya be. Dene no mo wa be ya be na wa we na wa ga we be ri wa ga we ni we. I said to her na we wa ni. O wa na mu ne, o wa na mu ne. Ba wo wo ga wa we be ri ni. Wa pe na da be o ma. Wa to. So, let, oye bun, but na, ni pe ore no gi. Yeah, domestic. Ije, ije mi ati e, ije, ije Kevin. Eme bono hwe. Je Frank ya mo ebo re, ye, ebo, ye Kevin ebo. Wa, wa, wa Pierre wa. Ku we ki ye gospel, wa salo akpaba. Okay. Wa gbo wa hu. That list here again, Jennifer ya accomplish for Enogi. Mo see list here, ya accomplish ka Enogi. Daughters dem dey come. You know say all this particular set na people wey dey fit dey beg me. Now you say they come, abi? Everyone said, "Yare." Adaweyo. Epa, please. Lare, una wey dey tell me, Epa, please. Una wey yesterday say me tell Jennifer, say me no, make e let this matter die because of e pikin. Say as, what's it called? Oh, why don't they do me like this, man? Epa, please. Epa, please. Oh. Oh my goodness. Hello. Yeah, you very, very. One more, one more. One more. Hey, Jennifer. Omo zo ma tie. Ovie mama ge, mama part. Mona, wa no wie nya, de ti egu ye gwande. I don't know mama part. I know her for movies. Mona dey share, Mona dey power tap, Mona dey power tap. I say the gift give Mona. The woman dey act. If una no gift us, abeg, gift us, Mona dey show us love, abeg. Mona the power tap, abeg. Everybody share, let's go. God bless you all. Wesley, let's go. She and Mama OKH, they dey act. When you say real acting, e dey body. She dey act well. Okay, ọmọ keke di ẹ tie. Ọmọ keke no tie. Or make call the pikin sef wey dey UK. If you come call the pikin, that one no come pick. Me go dey yes, okay. Ya te tiwa wa ma mu ni ma yo. Then you carry one more for Moswo. No more careful there. A low life presenter na gboma the back gboma ho. No ya we dey yo wa na gbo fi ni le we bu. Home and abroad, I'm almost oh, oh, I go fear almost war. He will come here and lie say he build house for papa. Mona tell Moses make bring the house wey he build for papa come outside. If na you dey send all these girl, all these men, na quarrel wey dey quarrel with you. Na me dey talk say dey carry belle dey go road work, but you get that. Shebi as dey saga am now, your belle dey sweet, but you yourself you go chop your eye for my hand. Omazuo no know you. Na you carry matter come give me, but na you I go beat. Number one, the reason why I go saga you now, listen, the write am for ground for disrespecting me. For 4 hours, na I take sit down for this chair. Dey try to make sure say peace reign at last. But you say no. At the end of the day, after all those begging, when I beg you, everybody come tell you say, rest, you no rest. You carry the matter, you go give Frank Omozuo. It's no problem. Now, we are going to share it into two, Frank Omozuo. Me, you no dey quarrel. Me, dey saga Mama Pat and the pikin. Me, me dey saga Jennifer. Me, I dey bring Jennifer secret, dey come out one by one. Make you sit down. At the end of the day, Omozuo, I'll come ask you again. If it take 2 weeks for inside this saga, we want to start so. If it take 2 weeks, then at the end, I'll come ask you, say, how you come see am now? I will make you, Omozuo, to ask questions before you bring people's pictures out. If Mama Pat pikin dey do saga now, I say, okay, na because say children dey do saga, that's why you no decide to call them. These people no get wetin dem do you, Omozuo. No be dem say make you go marry the people for house, the day wey no dey born, the day na be. No be Mama Pat and the pikin, shebi you post Mama Pat and your own pikin now wey you use it to take born. You dey use Kevin wey you no use your prick take born, dey talk say, "Wage Wimel, Wage Kevin, Wage Kevin, Wage Kevin, Wage Wimel, Wage Wimel, Wage Wogwa," wey dey never land no do gwa. And the Kevin o good o, ogbe o. Well, go on, go on, go on, go on. Iwe, veno ya tie boni vie ma. Veno ya mwe pishi vie ma ladian. Kate kate o hion vi me no ga pe gogo nya un. Iwe Kevin o wu yo de school. Na prick te bon ra. Oh, yeah, wa. Ite tie be mo. Ono wa emi ni wa. So lo we ye Kevin atota. E Frank na amwe bogbo hivi me. Ye Kevin atota. E Frank ime kia ma bio bie. Ege no bi me na are 5 years. E kia e kpolo so ge Frank. Because when we very 5 years, oh, we wo ma kwe se de gbe ye la bedroom. Ize gbe de gbe kwe se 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 se. E kia wo kani, oh, kpolo so ge Frank. E kia gba so ge Frank. Oh, gba so ge Frank for 5 years. Ama bi na unu kpono ije na. Ah, oh, wow. Nene girl na here now. Na the girl be this one so. Ona nene girl na te Jennifer now. Wey carry mama part go give Omozuo. Na the girl be this one. In case of una no see am, una no know am. Nene girl na here now. Okay? And she carry mama part go give Omozuo o. Na dey hear me so? Ave ma ni you see ne ya fe fe be do ko pe akikwo o wa yo boss le ya go toto. We agboma ma we. Agboma ma we agboma gu we re. Huh? Na the girl be this one o, Jennifer. Na she dey Anybody no like platform of Frank. Orion Bano. Ruda e Frank ina no mama na. Yoga hia ye abata base. Hello. Na abata base na we e baba gari ye. Die we bo eti ha stage e. E Frank ina ke abata gba dwe kini. Akabo, you know now. E Frank ina ege. Segedo, wa ya orion ba eji. Ere ebe na ya orion ba. Wana ya ota e platform oge. The platform no me, e platform e bo. Wonu gbana e bo e mu e bo gbe. All you wa da, all you wa dey life. Wa man wa je. When ye God wa mwe play platform e Frankie ona daji. Eri mi abe doge do prisiji in the name of Jesus. Amen. Eri mi abe de platform na you dogo meji bae. Yes, God wa na shawo. We wa agbe, we wa agbe dedegbe, agbe dedegbe. Oh, gbe o wa gbon. O wa wa me ti fi me la wa. Good news, talk to us. Hello, John, please come. Yeah, I greet you. Oh. Ayo. Igwe, what you get, Lawa na de Mister Lawa what ye. If also ni kwena mu mani bui. Speak English, me for speak English, me for carry everybody along. I said, why people, some people not the shame? From Komodo, we beat you blue and black. Now you go sleep, go to sit down there. Okay, but you go mad to still dey go meet am na. Nyama me kwe ba o, ekwe ri ya o. Another thing we want to talk. Who born twins dey get chance to go dey follow all the old social media dey waka? Abi twins, me voice me money wa son. Abi twins. E, Abi twins. Abi twins. Ni Abi twins. Ni ya aro ge platform Frank Victor na nia. Mi ado gbin. Uja ne mama iku, we beg yen ba wa. You don see them for face? Me beg yen, but me, why you got, okay, when we be sequence, ye mo mo le nu we, when we be sequence. O ma trust you, eh? Oh, we, o ma trust wa ro pa o bi ere. O we gbe no wan ya bi omo mi. Twins. O we ga mo e bugi hia omo na aru we. O kono ga e bono. Ona we ni e we, hello baby, we wa da komo. Okay, but if ye man ye ga agbaru happy ya mu ye cemetery, e ma bieli ya ni ga mu ye cemetery. Yeah, I know, I know. The time when they carry people to the go cemetery, no know why they pay. And that's your ya to a platform me almost. And the platform ni e me na ka wa we. Ni go money ga yo. Jennifer na Igbo person o. A platform we ya to ta yi ni. Ya tie later. Yeah. Ya uni ede ma ye, ya ota, ya ota ye ke ke mo. Ya call later. Ye ko no. No ya call we ba platform. Aiku mama Aiku we call we ma call woman your sakan no sakan right for town no. Of a normal no ya ge no. Many Elena, many Elena, the man we in the Frankie we. Because a spirit man we ma ti agbe because o ma dano. O ma dano. Okay, now, Omozuo mu we inu wadia. Ona we na va we. I mean, bokpa no ma tie ho dana. Because evo ya mare ri ege me kia wa so pa ege ni na na wa nya wi egwa wo eri egwa wo na ri wo se ma na e so na fi wo gele gwa wa we. Ekia ne ka e ka pe e pink. Eri me ya bege e social media. Abi ko ni lele Omozuo na. Ekia ni. E ka po e. Ihwo ni ku, my sister, ihwo ni ku. Kakabo. When awo ma ku. Na ya bi eme ramuto, ema emi ekia no pink. What diva? I see you. You don take what diva? I no dey see you again. Frankie, wa mu ekia for social media, ekia na wa pink. Ama pink. Ekia no, e camera ya pink. Ekia ni no pink. What pink no pink? Oh, pink, color pink. Ama pink rokpa. Ama pink rokpa, madam. Ama pink. Eya, ekia ki ye na ga pink ko ku. Eri okpolo se na, ime bege na. I, aye na akpi ko ho. Akpi, okpene ho, ho na maru e. Eri ekie Frankie je. I? Oye na ga akpi ko, ogo ho. Ya ne, we bege ni nikia, we bege. Ima bege be social media, wa ge me go mi opa o, eri we je a. Ya, social media na. Ina are ba bi bege, bo tutala we fe. Ekie Frank, oye na akpi ko. Oye na ga akpi ko ogo ho, oho na maru e. I, okwe na maru akpiko go ta. Ere wa kpolo se, ere wa se. Maru e, akpiko go ta la dia. Na for sure. Ose na na ru e ma. But again, na, I mo boy ru e ku aye tight. U wa beg akpiko eni. Ose ni bi e do na ru o ku. Akpiko go so adon la dia. Okwe e digba so. Eri o wa je na ge ke Frank ze. O ma kpolo se, o ma de kpolo gbera beri o. Eri o wa je ze. Ayo ko na gbe wa. They are not hearing me. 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 Oh, Pierre wa. I, uwe wa bege, o, ke o na kpiko. Iya. Ei, me ya gbe wa na bedero. Me post ye TikTok mene. Areba, o wa ye na kpiko. Ana akpiko so ni uwe, akpiko so ni uwe, uwe. We go kwa kpiko go dor wa gate. Mama, mama, akpiko so ni uwe, uwe. So e ba so wa go me me do press o kwa kpiko mai. Do press we, ah. Atene, we wa ki ma. No, I say, akpiko so ro no uwe, so wa uwe la dia. E so ve digba so e ke mo zo. Ba we ta. Ei, me ta si. Because Both of them understand. Ọmọ akpiko so no ruwu e. E wa we la dia. We ri obo kan. Wa be we be so nia. Abe bo ege soma. Wa bi Morocco ege soma ya na ye legis. Akpiki we kpuku wo wa bege e. Owa ju na na aru e ma. Ta aru e ma na. Owa ju la dia. Eri owa jimi na ke Frank. No difference. Ami ye wo ya mi lali, ami sa lali, ami so lali o e. Oze lalue, lalue, lalue. Ugboso so wa gbowe you le. Iya odo ya me gbiyan wa. Ozo no mana bie because e mu mu. Ya we tu nue ya wia. Ima ni siko ya wu nue gi. O te wia, e te wia. They say man dey smell. That make am dey drink so so drink so that the drink go dey fit dey cure those smell. Awe man ni siko ya wu nue. E be like, Oh. E mouth dey smell like If you hear you a platform, nana tabu wewe, ire omo ni e wo biyan, ire omo mu ya ye ko nu, ora mu pon ye ko, a platform ni we ya to taji. A platform o rion ba, a platform no we bete, e be dora bato ba ze. Wa ye bi ya tamu wa e nu wa na e o me, wa e me. Wa ya ye gbe vi e bo, wa e me. E Frank, Uwe do wu. We ya si le gbe mo ve la dian, ma kan me ma send anybody. Me yi vie. Igbe me ha gbo we na gba ho gbe o ba gbo. Ni, again, na si okore na. No mo e mama party give Frank Omozuo. Again. That one gbo no, we ni mama party. Mama party is one of Benin women. Na give he ni e be do. Is one of them. Oyi pa yo, eloge, de ba le gbe ari ba ege. Iye na ta ma gbe negi mo ha. We eloge ati ya we na gbe ne imo ha. Okay. Ne ri go ro papa ne. Dige ko wo mudane, this girl, after all boy no get the second time. Ona gbe bo Frank ade again. Frank wa pe la no le gbe bo e. Awi ko ni zuwa na ta we ne mo ha. Ya saga eloge ne worry. Let him ha. He after we by after we are begging no gain, no we wa po. Go back. Go back. Babu Frank ade. Ije ọmọ adágẹ náà gèlè wa kí o. Wọ́n dáná, wọ́n dáná. Àwa ò ní mú owó Nàìjíríà. Wọ́n wá kó wa mú iye láti hàn. Wọ́n lọ kí lè kàkà ìjẹ́. Iye ni mu lajà náà. Abeg, una come carry mama come for me. Abeg, Jennifer mama need to fall out. Jennifer, iju e anya mu lajà next na your mama, your mama need to come. Ẹ mọ̀ hàn, no give me no, ẹ mọ̀ hàn. But where you ba o? Ẹ lè gbé bologe o. Because wà lè gbé bologe, yẹn asaga, wọ́n gé mọ́sù ọ̀nà. Ẹ gbé bo mọ́sù ẹgẹ. Muja ní ká pẹ́ ni muja ní pẹ́. But you were not satisfied. You carry the matter, go give Hausa person, which is Omozuo, make it for saga. Shebi as the saga now, your belle is sweet, but you yourself, you go chop your eye for my hand. Omozuo no know you. Now you carry matter come give me, but now you I go beat. Number one, the reason why I go saga you now, listen, the right hand for ground for disrespecting me. 5,500 people na im watch that live yesterday night for 4 hours. Na I take sit down for this chair, dey try to make sure say peace reign at last. But you say no. At the end of the day, after all those begging, when I beg you, everybody come tell you say rest, you no rest. You carry the matter, you go give Frank Omozuo. It's no problem. Now we are going to share it into two. Frank Omozuo, me and you quarrel. Make you dey saga Mama Pat and the pikin. Make me dey saga Jennifer. Make I dey bring Jennifer secret dey come out one by one. Make you sit down. At the end of the day, Omozuo, I'll come ask you again. If it take 2 weeks for inside this saga wey you wan start so, if it take 2 weeks, then at the end I come ask you say, how you come see am now? I will make you, Omozuo, to ask questions before you bring people's pictures out. If Mama Pat pikin dey do saga now, I say okay, na because say children dey do saga, that's why you no decide to call them. These people no get wetin dem do you, Omozuo. No be dem say make you go marry the people for house, the day wey no dey born, the day wey be. No be Mama Pat and the pikin, shebi you post Mama Pat and the own pikin now wey you use it to take born. You dey use Kevin wey you no use your prick take born, dey talk say, "Wagi Wimel, Wagi Kevin, Wagi Kevin, Wagi Kevin, Wagi Wimel, Wagi Wimel, Wagi Wogwa," wey dey never lie, dem no do gwa. Omozuo, iwa ya bi omewe bo, ya bi omewe bo nu o wa. Omozuo, ya omewe bo, for years, no ke we wewe bo, ya mameko. Ebe mo ge Nigeria. Okhuo no re Nigeria we ikpe eva lo wie kinye ne Frank do we di an ne yen ke de Frank Onyamo. Ah, ah. Wo ya bi oge webo, no ya bi oge webo. Omo ge Nigeria mo to bi oge webo. Iya screenshot e ba te na.